Díobh a háirde Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé ag imirt an céad físclaithe Super Mario Bros. Agus an dúchlean atá romham inniu ná tá mé ag iarraidh an cluiche a chríochnú go hiomlán gan aon Goombas a mharú. Agus mar sin bé mé ag dul tríd an Mushroom Kingdom mar is grá, a in áit a bheith ag mharú na Goombas bé mé ag léam thart futhú nó ag fanacht leofa mar seo ag brathir caitheadh bhfuil siad sa level. Agus an ceol ionta le Koji Kondo sa level seo. Tá mé cógafa leis an ceol seo ná nuair a fásadh mé bhí an ceol seo mar an ceol a bhí sa thóra agin nuair a bhí muid ag oíche an caca bhainise. Agus mar sin tá go leor cibhne maithe agam ag buint leis an ceol seo idir leitheanta móige ag imirt an cluiche seo agus leam ó bhainise fásta. Anis an céad level deanta agam agus ag dul faoin talú don darna level. Agus ag léam thar na Goombas mar seo ríist. Agus hiú na creature eile sa Mushroom Kingdom mar shampla na Koopa Troopas híos an seo. Tá mé ag iarraidh an cluiche a dhéanamh gan siad sin a mharú chomh maith, ach ní bheidh mé comhcrua orm héin leis an rial sin mar de réir an scéal a bhí ann sa scanan Mario an bliain seo, tá na Koopa Troopas in arm Bowser, agus mar sin níl siad sin mar civilians go díire mar atá i gceist le na Goombas. Ach sin ráite seans mbeidh gur conscripts iad na Koopas in arm Bowser, agus mar sin tá mé ag iarraidh dul ar aghaidh gan a bheith cúrsaíteach orthú fásta. Agus an scéal céanna le na Cheep Cheeps na level a bhí romham faoin uisce, mar tá na Cheep Cheeps ach mar na hainmhí fian sa Mushroom Kingdom. Agus mar sin ní bheidh agam mar námaid sa cluiche inniu na Bowser é héin agus na Hammer Bros, mar bíonn na Hammer Bros i gcónaí ag deanadh ionsaí ar Mario. An rud le deanadh leis an dúchlean atá agam inis na a bheith ag fanacht, ag arc siar agus ag léam san am ceart. Níl cad agam speedrun a dhéanamh ar Horby ar agla go mbeadh Goomba in aghaidh. Níl mé ag iarraidh líróid tine a haithú agus Goomba ar an tío eile de. Agus an céad caisleán Bowser anois. Through a hail mé an black tine mar tá an trid le Bowser i bhfad níos fosa. Cad dé mar atá tú Bowser. Ag fanacht an seo get the bug.
Béirbí. Bhfuil de réir na rialaithe atá agam leis an dúchlean seo is cuma liom má aighean Mario Bros uair nó céige uair ach má faighean Goomba Bros uair tá an dúchlean cailte agam. Mar sin is cuma liom má faighean Mario Bros cúpla uair mar sin. Arís eile. Béirbí. Rahí mé ra seo, just rahí mé ra mar seo. Sin é ceannamh é ag fannacht. Go raibh mé agad Mario ach tá dó ban phríonsa í gcaisleán eile. Naithú Toad. Is an darna dóin. Ar le a thar Goomba. Agus an seo tá mé ag iarraidh a bheith in airde sa level mar seo mas féidir liom mar tá sé I bhfad níos fusa ráirgáil ar go dté an chéad creature eile atá ag teacht ar agla gur Goomba é. Agus sin é don level seo. Ceann eile deanta agam. An céad level san airge inis is fuair liom na smugirle roin atá an sna level mar seo chuireann siad isteach go mór orm. Mar seo an rud is fearr le deanú dar bheom ná a bheith ag snáil go tapas an uisce mar sin nó a bheith ag rith ar bhain an airge mar seo ag brathir caitheadh bhfuil na smugirle roin. Sin é. Beidir go méid sin níos fearr ag fannacht an seo. More cheeps. Agus sin é. Bé an cionn seo deacair ar thiú na cheeps mar tá siad san ag léam a maith as an uisce romham mar sin agus thail mé Mario mór fásta nuair a bhí mé ag iarraidh curisteach orthu. Bhí mé ag iarraidh ar má an ceann acu bás mar sin
Neil unlocked Ormsa. Collateral damage at that on. Jenny. Run through Heil me Mario Moore ac Sheelam go back and on sa Ashland Shaw. And Darna Ashland Bowser in this. Jenny. Mario Moore Gamarisht. Manco Amaja. Bowser. Get you out there, Ish Bowser. Big fan of get the bug. Neil Spas of him, kind of egg lamb. Mario Bug. Neil make Jana go Michael in a Hashland Bowser. Fossa ar fad agus mar sean Tás agam go mé Mario mór agam leis an trid le Bowser mar sin sin agus tá clés an an seo is cin mar seo go dtír haha. Tan buagam in ish Bowser. Goro mai hagad Mario ag tá do ban friansa I gaslan ella. Nish an céad level lina Hammer Bros an seo. Is bralam an steel alinea down sa level shaw in a realty sahura. Oh, me on Blachina. Mirai. Shannon. Right, like Jenny. Nakase Fact. Alright, live a Harja. East. Jenny.
Hei me Mario Mora ar a ríis gan bhall. Mar tá go leor Goombas an agus tá sé I bhfad níos fosa a bheith ag léam go mbeidh a Mario mór sin é go tíre. Mar seo. Níl mé ag éirí an réalt a bhailiú ar agla go marthad mé Goomba de himpeiste leis. Bhí go leor an sa level sin. Agus inis an tríú Haisleán Bowser. Inis as an punche seo ama be mé ag teanú punche save ag tús agus tá cúpla mar sin bhí mé ag éirí a rá go bhfuil sé mar aimimegam leis leis an save. An dhearad atá mar aimimegam na nach bhfuil ach uair a bhain agam chun an físin seo le deanú inniu agus mar sin tá mé ag éirí $I gan a bheith ag $ais go dtí tús an dóin má heapan mé sa Haisleán agus an rud eile ná an dúchlean atá rón na gachéan level na trochas a dó level a críochnú gan Goombas ó warú agus mar sin níl mé ag éirí na level a acheanú a ríist agus a ríist eile mar bheithín ag cur dúchlean níos mó rón mar sin Bowser. Get the bug, níl spás agam chun a bheith ag léam. Sin é, haha, tá an bú agam inis. Go raibh mé agad Mario ach tá do ban phríonsa I Gaisleán eile. Inis le cítú
Rin me charmed nor a bhí me ag cant faoi na creature eile sa Mushroom Kingdom. Sílam sa level seo cabbéirbí raithí me a rá gan a bheith ag cuiriste well. Ní dhearna mé go mbeidh mar sin ach cabbéirbí. Agla go gaidh me cúpla lives eile. Rin me save eile. Sinné, haha. Rí mé rá sinné, haha. Jab janta agam. Phew. Well, mar bhí mé rá is cinnte gur námad é le cítú fásta sa cluiche seo mar bhí sé ag caiithú spikies orm ach mas féidir lom mar sa level sin raithí mé a rá gan a bheith ag Mario creature arbí. Tá sé granmhar gur námad é le cítú sa cluiche seo is cara é sna cluichí Mario Kart nach bhfuil. Tá bacon an seo. Tá sé deacair an ceann sin nach bhfuil. Cabbéirbí. Ábhailte dul thuas an seo. Sin go Paul eile seo tá. Níl mé ag iarraidh dul ar bar níos mó mar tá píopa runda an chun dul go dtí an 50 dóin ach níl mé ag iarraidh sin a dhéanamh mar dúirt mé tá sé mar aim agam gach level a chríochnú leis an dúchlean seo. Agus go bra. Phew. Black China. Bíonn bhí an ceann seo go bra ar hí an na Goombas. Sin nach gur ceann amháin an. Is railm leis an cathrú caisleán anois. Cé mé a bheith ag rí ar bar an level an seo agus an seo ar 1 an level. Ba paiste Nintendo mé a maithas amach nuair a bhí mé óg agus
mar sin tá na rudaí mar sin de glanmhór agam go dtí an lá atá inniu ann. Tá an troid sin I bhfad níos fusa leis an blath tine. Toad arís go raibh mé agad Mario ach tá do ban phríonsa I gceist lean eile. Tá muid leath deanta inis sé level 10 as 32 level críochnaithe. Agus ní arna mé save go dtí seo dhéanamh sin. Éirí an réalt a bhhailú. Bullet bill. Ní maidlam bullet bills. Seachas Beiger in Mario Odyssey amháin nuair a bhíonn tú abalta a bheith do bullet bill tú hain le capi. Sé sin galanta. Sa cluiche seo siad san ar an tío eile amháin. Na bullet bills agla orm agus mé mar Mario bug. Sinné. Ní maidlam na trampolines bug mar sin mar is amí a bhíam ag léam orthu agus níl siad san ag obair agus hit sin mé sa fáil atá roin. Inis níl ré eile agam ach a bheith ag léam. Bhí sé hart fa deanta agam ach cibéirbí. Tá muid san airge a ríist agus na smógar leoróin a ríist. Ra Mario go tapa thara. Phew. Níl. Ínta. Ní tharlaíonn sé sin go minic. Smagar leoróin. Cairn sibhas deach. Will lam a ríist. Bhí mé bag na hanaréis sílam go raithí mé ra gan an páirt san airge Peter go méid sin níos fusa. Bhí mé amach bhí tá Hammer Bros an.
Bhí an ceart agam ar an uair seo mar bhí sé sin níos fusa ná a bheith ag snáil lena smugairliú róin. Tá sé ag iarraidh I bhfad níos deacra sna darna leath den chlutha seo. Ceann seo tá sé go díreach mar level 1 a 3 ach le bullet bills ag dul a hanait. Tá sí deacair ag dul ar ais leis an chlutha seo nuair atá clachtú agam lena cluichí Mario nua mar Mario Odyssey agus 3D World agus a leid fanny méid seo. Tá sí ach gortaithe, tá sí go bra. Bhí mé géirí a bhí cinse. Bhí mé géirí rá ggóil an sais léam atá ag Mario I bhfad níos floaty sa chlutha seo. Agus mar sin tá sí deacair nuair atá clachtú agam lena físcluthaí Mario nua. Sin ráite bhí go leor clachtú agam leis an chlutha seo I rith máige. Agus mar sin tá sé ag teachtar ais agam. Get the bug to get the bug. Seo deacair a rís le Mario Bog ach a bhéirbí tá an punch save agin. Agus tána líróidí tine ag dul níos tapaí anois. Níl. Well, I mean sure. You may an.
Well, tá mé ag deanú go mbeidh leis an dúchlean atá agam inniu ach níl mé ag deanú go mbeidh leis an chlutha é a héin ach go bhfuirbhí céine ag fanna go tíre don am ceart. Sin é, fiú. Inis Bowser tá líróidí tine agam sa commaidh inis. Haha, lucky tú Leo. Sin é, fiú, huiar. Córó mé agad Mario ach tá do ban friansa I gaslan eile. Nish. Sílim gur bharlam lucky tú. Beidir go mé gra. Brún arm a hara. Ach níl tosa an lista de civilians atá agam. Mar tá tú ag caitheamh spikies a hanait. Ó, agus tá tú arás go béirbí. Sin é. Muid ar an bhalla hanis. Fad sé level fáca agin inis. Tá mé ag dul go máil mar tá mé ag iarraidh a bheith ar bar na piapaí mar seo.
Fanny. Shinny. Na bullet bills are ristella. Okay, Mary and Shaw. He may save Mar. Liam Jacker Marshin. Go Jira Hunrod a Vir in Chinogum, ner Arin me on save. Restella. Shinny. Shinny as far. Jira again on card. Can a Shinny. Can a on platform Shaw. Gan on bullet bill a Willu. Shinny good Jira. And Kid Cashland Elanish. Keiko Alcus Atashi, the Mario Bog ac Beiger go Gaeilge dollar ash. Kuchi and Punch a save of a Yagamak. Shihime, Beiger go me guard. Are on Shaw. Shaw Jacker. Jeez, Neil Sus on. Yo! Tommy Brodo Lassam Hain. Mayhu Mario Bug. Kuro Mayhogid Mario Actadoban Friensa I Gashlanella. Anish Beshe Ig Iri I Wadnius Jakranish. Oct level Faka Martian. Oct level Faka Aginanish.
Sin the arm is kinship. Jeez. One Ella. Shinny. Ah. Na be ag Janu Shin Bullet Bills. Tor sus Logan. Shin. Tame ag Fallen get the bug to get the bug. Kaje ata Roam. Eralaid. Feature machine as far away ag Dol. Tapa. Ah. He'll make a machine as far and Theo Shin Akneo. On GMR. Neil. Hammer Bros Ella. Whew. Anish. Vegan. Cowell Vegan. Neil. Cowell Unbrat Cherana. Cowell She. Phew. Wee, Yari. Von Eschgericht. Mai leis an deacrachtaí a bhí agam sa level dearna na go bhfuil an 6 level seo san uisce I bhfad níos fusa le Mario Bog agus mar sin. Well, tá sí níos fusa ach níl sí forasta.
Alright, Mario. Martian. Ooh, tá tanta an faoin uisce comai. Harrow ar méid arm. Nis sin an fa gur curmé punche save có minic mar sin. Mar có maiid leis an Jeffer atá agam le curmí an fear seal. Níl mé ag iarraí go méid an físin ag iarraí le drána agus mise ag fágbáis céadta agus céadta Ínta. Tar an seo, smuggle roin. Tar an seo. Níl, tá siad. Tar an seo. Sin é, haha. Weird. Sin é. Tá sí deacair an seo mar ba chóir go méid Jeffer orm lena Cheap Cheeps níl mé ag iarraí sin a dheanú mar níl mé ag iarraí na Koopas ó mhairú de thimpeaiste. Mar sin. Uafasa. Sé hard. Sin é yo. Tá mé ar an bhela hanis. Ráile a thara. Mar níl mór an power-ups ar bí san dóin dearna agus mar sin tá mé ag iarraí Mario mór a choinneáil sláán. Trist.
Nish. Phew. Hello Mario. Relat. Shine. Ita. Phew. Shaktu Hashlan. Yo, ta kivnyo mai hogam. Tame ig janu go lower saves Marnio Moran am faga agam sa fear heal. Agus mar sin. Tame bugna on agus tame ig eerie an rud a chríchnu. Oh, Inta, tá mé brother las am héna ríist. Toads, den urjarana, goro mai agad Mario, ach tá do ban friansa sa héad haslan ella. Ella agus tá na Goombas slán sábhailte go dtí seo. Cahí mé a bheith curma leis an méid seo deanta agam. Níl mé ag éirí an dúchlean a bheith cailte agam leis an méid seo obair deanta agam. Níor sé sin an rud a bhí mé ar lorg. Sin. Oh, Neil. Tá sé Jackar mar sin mar caithfidh mé a bheith ag léam go tapa ach an sin stad a dhéanamh an seo. Mar sin. Tá an am ag dul a rá. Yo, an ceann seo deanta. Tásúil agam. Oh, ní. Is
Kevin Lomanish. Oh, Neil Jaime. Fle. Burha. Nish. Neil. Re. Mario. Oh, Neil. Oh, Inta. Lenord second fagagam. Go briar fad. Phew. Power-ups. Agam to ye orm sa don seo mar sin tá mé ag fannacht. Agus tá brón orm le cítú. Caihí mé tú hain a thur sias sa level seo. Ash. Masca. Tashi Kubra. Fagagam cé mé dollar I. Phew. Anish. Be dúchlan móróm anis leis an level seo le Mario Bug. Mar tá go leor Hammer Bros sa level seo. Tá muid tío an wheat den Cashland Bowser. Agus ní arna mé sé. Mar sin. Tá leor one-ups agam. Save jump elimination mar sin. Enemy save Sawa. Burha Martha Jeffer agam sa fearhill ag caihí mé an dúchlan a críochnú anis mar tá ag level 5 agam. I live Hammer Bros. Yes, Farmer Martian.
Ínta mar sin bé an blaat sinne le fáil agam inis agus bé sé I bhfad níos fosa a seo ama. Oh, well. Marí mé an Koopa bocht agus mar sin. Mario Bros an seo, haha. Níl tú cóláidir agus an blaat sinne agam inis. An táimig dul ar go mé. Is level ínta fada atá an seo. Well, sin an fa go nearna mé an save ar agla go neanaí mé button amaideach mar sin agus inis an Caisleán Dearna Rome. Inis seo iad na Goombas Dearna sa cluiche. Yo, níl inis le déanaí agam ach an bua ail in Bowser agus bé an dúchleán críochnaí agam. Mario Bros Gaeilge being able to dull rash Gucci on save point. That's medium. Mario, tá muid bug nach chun. Mar sin hí mé an blaat sinne a choinneáil slán mas féidir lom Gucci an hammer Bro Dearna. Shannon. Phew.
Jeeves. Tá mé ar an foran céine céarna live. Collateral damage arís the harde. Liam Shiv a math Rome. Oh, cheers. Finish. Gojira. Mario, hooray! How much bug na han? Haha. Anish, Neelak, Bowser, Owen, Rowan. Bowser, Jirana. Haha. Tá an bua again. Tá siúse agad Princess Peach. Agus Barrow do. Goro mai agad Mario. Tá an riach slán sáilte inis. Inis buin tríal as actra níos deacra. An síl mar far pásta roat Mario is féidir. Tá mé deanú tá New Game Plus mód an atá I gceist ici an sin. Mar sin tá an dúchlean deanta agam faoi dhearú gan aon Goombas nó aon Koopas a mharú. Tá mé bras asta leis. Inis sin é don fís an seo. Slán le a cairde, amór.